gyda Cadi sydd yma, a ni yn studio enfus heddi, achos Cadi, mae yna gyfres newydd sbon yn cael ei ffilm yma heddi. Chad. Ia. Beth am i fi a ti fynd mewn i busnesa? Come on, Offa ni. Right, boys. Dyna gyda ni. Ni ar fin gweld y set am y tro gyntaf. Bargad? Wow! Mae hwn yn anhygoel! Wow! Cymaru hwn dy studio Stwnsh de, Cad. Mae tipyn y fwy! Mae fe'n tipyn y fwy. O, hetje. So mae dych chi hat ar gyfer pob tywydd chi'n gweld, mae dych chi... Wel, na'r peth, chi ddim yn gwybod beth i ddisgwyl fan hyn. Ww, ie, Het bwced. So fi'n barod am y haf. Ie, o fi'n barod am y bach o bopeth, fi'n meddwl. Dyma'r olygfa mae Gareth yn gweld. So, Gareth Ellis sy'n cyflwyno. Mae dyn ni 4 camera mae Elon fyna. Fi rili eisiau mynd lan fyna. Ie, a sneb ma, so ni am, cael lwcw. Chwarae byti. Chwarae byti. Chwarae byti. Paid a torri dim byd nawr, Jed. Torri dim byd, ond hwn yn lletgwell i. Iawn e? Olo. Di'n mewn y peli. Go. O! Falle dda i ddim wedi gwisgo sgidiau. Ti'n gwybod? O, go on e. Mae'n bach yn uchel. Ydy, mae'n mynd yn fast, mae'n sydyn. Mae'n sy'n gwybod ni. 1, 2, 3, off o fi. O, sgidiau! Eto! Drychwch pwy ni wedi cael gafel arno. Neb llai na Mr Gareth Ellis. Ti'n oce, Gar? Dwi'n gweld eisiau chi. O, paid. I ni'n barod fan hyn yn y studio, ond pwy sy'n mynd i fod yn taclo'r tywydd heddi? Mae'r gyfres mae'n edrych yn ffantastig. Ni'n obsessed ar set. Mae'n edrych yn gret. Na, ie. O'n i am gweud, ti wedi gyflwyno cwpl o raglenni ar Stwnsh, ond yw hyn y set mwyaf epic ti wedi bod ar? Mae fe eitha epic. Ma fe? Ydy, mae gyda ni trane, mae gyda ni helwen, mae gyda ni eira, rhew, mae popeth. Gwleiadau neon. Ni'n gwybod, Ie. Ti'n gwybod rhaid gwisgo i ddod i gwaith, cot, short, y t-shirt. Ti beth yn gwybod yn rhaglen yma. Esbonio i ni, beth yw'r rhaglen? Mae yna gystadlaethau, ond y twist tre hyn, a ni'n lyco twist. O, ni'n joio twist. Joio twist. Twist yw bod yna 2 ddrwg, Morris y Gwynt ac Ifan y Glaw, a maen nhw'n trial rhwystro'r plant rhag ennill. Ni yma gyda Meredith a Molly, a chi yw'r drwg yn y caws fe ar y raglen yma? Ie, caws yn drwg. Right, gallu disgrifio'r raglen yma mewn 3 gair. Pa 3 gair fysach chi ddewis? Gwynt. Gwynt. Waw. Waw! A hael! Ie. Lot hyphen o. Lot o hwyl. Lot o hwyl. Ie, ie. Syml iawn. Mae'n edrych yn ffantastig, mae'n set ffantastig, chi'n edrych yn gret yn eich gwisgoedd O, hefyd. a un peth arall sy'n sylwi am y gwisgoedd, y sgidiau. O, please! Jed, pan son ni'n trwy'n mynd lan fer Stwnsh? Swn i'n ddangos gyda fi trwy'r amser wedyn. Gan bod ni wedi dod yr holl ffordd yma i weld ti. Ie. Ond yn dig bod ni'n cael go bach yn dweud. Oes na siawns? Bydde eitha neis yn bydde. Gen i weld beth allwn ni'n neud nawr. O, come on, e! Yes! Come on! Fi'n ffili aros am hwn, Jed a Cadi, chi'n barod i fynd? O'n barod, bai. Wel, chi de. Mewn 3, 2, 1, Right, come on, Cad. Dros y caws. Rwy'n mynd neis! Rwy'n mynd neis o gwybod! Wait, un o'r un! Mynd i mynd, ga! Mynd i mynd! Trw'r twnnel. Reit! O, am ti! Sa'n mynd i ffito trwy hwnna? Cadi, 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 Cadi. Rown y ti, to. Rown y ti. O, stop, Jed! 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 Ni ddim yn ei wneud i'r Cadi, sa'n credu? No way, ni am orffan hwn. 10, 9, 8, 7, 6, Gymru! 5, 4, 3, 2, 1. Castell! Castell! Da iawn ni. Diolch yn Diolch yn fawr. Ifan y Glaw. Ti'n mor da. Sut mae'r plant yn neud hwnna mewn 2 funud, dwi ddim yn gwybod. Ie, wel, oedd e bach yn galetach na gyda'n edrych allan, dod e? Hoi. Beth o'ch chi'n rili dda, ddo? O, diolch ga, mae'n edrych yn gwrdd. Newn ni roi 5 munud bach arall i chi orffen e, fe? O, falle. Neu, jyst angen rhoi... Paned y de.